Sang a chyeju hpe tsun dan hkra kabu chyeju dum ai. Anhte hpung sha ni hte hkrum tsup na kachyi byin shadu ai e. Rai timung, Karai Kasang a mauhpa chyeju wa rai sai hku rai nga. Dai hpawt gaw grai jau hkra, ula labu re npu shi yang lung wa re. Dai majaw jai gaw pa wa gaw shara shadu ai Myen na 8900 gaw du sai. Rai yang gaw, sara shawoi gaw passbook dawk ai, masha nau law, nau law ai majaw sara grai myit htum ai. Dai majaw sara gaw htaw nang tau hku nna, htaw nba pa hku nna, loi je hku nna ngaw, tara hku myit chana lung wa wa re re. Dai majaw sara gaw mawdaw la yu wa byin ai. Dai majaw sara, Shuli myu n wa shang ai grai na sai, tsawmra na sai, lai wa sai lahkawng ning darang hta gaw, nang kaw du nna, nawku, na tsun ai mungga wa shang pyi kyu wa hpyi ya byin ai, n-gun mungga hte n-gun wa jaw ya byin ai lam ni nga ai. Rai timung, ndai laning ni, lahkawng ning lapran hta gaw sara Shuli hku pyi naw, n lai byin ai hku re ai. Kalang mi rang sha lai maw wa re, wa shang hkra re, wa yup hkra re n nga ai. Rai timung, ya, kanu kana jan doi ling e, saw shaga ai hte maren du wa lu ai majaw, grai kabu ai. Shi mung sara hpe bungli ntsa hku pyen ai gang jahkrat la hte bung ai. Hkan na ta nga yang, sara gaw, Shuli kaw na htaw, na yin kaw du hkra wa na matu hkyen kau sai. Sara gaw, gaw kabu ai majaw hpa pyau ai le, nanhte ni hpe hpa pyau ai nga. Sara gaw hpa n chye, nanhte hpe check lang na hai. Sara nang n hpa pyau ai, hpa pyau dat ya rai na i nga. Oh, hpa pyau nga ma hka rai nga ya. Sara nanhte kaw na chye la rai nga. Dai hpa pyau dat ai wa, sara, wan kawng e shaga wa ra ai. Oi, Shuli naw hkring na hku di ga ai. N mai dang, shat na jaw sha nang a, yu n sai. Nang la yin gaw, la yin gaw shi shi na matu mawdaw pyi du sai he. Mungga hte n-gun naw jaw rit, akyu naw hpyi hkam la mayu ga ai nga jang, ga, ndai ram kaba magam bungli sha-ang ai wa gaw, ningdang mung, n mai sa, sara gaw kalang mi dawdan kau sai nga jang, myit hta de sagu taw ai, du hkra sa ai. Hka dai nga jang gaw, e, dai sagu taw hpe myit zim na matu sara na yi hkying hkum hkawng dang la ra hku rai nga ai. Kanu na jan lu bu nta du taw nga yang, wa mayu myit hpe shayawm hkre shayawm, shayawm hkre shayawm, shayawm hkre shayawm, shagrit nna yi hkying hkum hkawng nga jang he, Shuli gaw yup na ngu dawdan tawn da zawn nga du wa hku rai sai. Du wa yang gaw, ya marang shi shi rai tim hpute sara grai kaja, sumsing mungdan du mat wan nga e, manu na hkye hkam ai hpute gaw, sara baw myit dum a ta nga yang, yu nga, ma ngai shut yup ai gaw sara mung nga. Nang de gaw, panti sumla ai hte hkrak, bunghku lahkawng bai taw nga, hka sara jan n lawm ai wa ning ngan re, hkrit hkam ai gaw wa sara hpe sa shi yup ai gaw, sara myit hta grai hkam sha e, na gaw sara hkrai matsan ni hpang lang lawm ga gaw e. Ya, nanhte hpe hkrum tsup lu ai majaw grai kabu ai. Anhte Jinghpaw ni gaw, lai wa sai 200 ning rai n du ai grup yin hta, htum mat wa na amyu ni tai na ngu ai. Dai hpe Karai Kasang gaw matsan dum ai majaw, maigan sasana, American Baptist Mission e, American hkalup sasana ni hpe dat dat ai. Dai kaw na anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni pru wan mat wa, dai ni mungkan ga ntsa chya sa wa e, galaw mungkan ga du mat wa, Karai Kasang a amyu ni re ai. Ya American mungdan sasana galaw ai gaw, shaning tsa kahtap rai sai. Yu Germany mungdan ni n rai, England mungdan ni, maigan shara shagu hpe sasana galaw latsa kahtap rai sai. Dai zawn e mungdan hpe Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya ai. Ngai gaw sara Ja Htau hte jahta ai jahpawt ni, shaman chyeju ngu gaw, ngu, amyu aru arat kaw hkan ai, ngu, Karai Kasang hpe grau jau lu ai amyu gaw grau jau nna, shaman chyeju lu, anum la na rai tim pyi gaw, ala la na rai tim pyi gaw, nanhte sasana lu ai gade ning rai sai rai ngu, shawng sat na la u, sasana nan a lu magang de amyu kawng za magang rai ngu, ya nanhte nsang awng la mungkan ning kamu hkawm ai le, nanhte ni, hte anu lau ara lu nga, aka lu, Karai Kasang e nga hkra re n rai, yu ai nanhte ni nsang awng la ngu ya, America num la majaw kawng za ai gaw. N rai, lama wa ting yan de Jinghpaw num zawn ni la tawn yang, dai ram kawng za, nu wa ai hkum sa la, dai shabi gaw bi ya sai hte pyang ai, ngai gwi ngai hkum di law, lama wa he nga yang awng dang na ni? N awng dang ai gaw, he, nu wa ai teng shama dan ai hkum suk na hkum di gawk ai, dan e na buk e bak e nga hti rawng taw nga gaw, nga na rai nga, n rai, n awng dang ai gaw, yu, nsang awng la gaw, American num la, American num la, hpa, gaw manghkang n nga ai. Shi American num gaw chyeju lawm ai. Dai amyu ning gaw Karai Kasang hpe lu ai i? Hkaw sa ban gade rai sai yu. Dai majaw ngu, sara Ja Htau hpe dai hku tsun yang, sara Ja Htau ngi pyak de na ga ga nang kaw na na la nga. Sasana galaw ai, sasana lu ai amyu ni, sasana galaw ai amyu ni galoi n hkrat tsun ai, shaman ai chyeju hkam la ai. Yu American mungdan ni rai, anhte hpe sasana sa galaw ai, sara kaba Robert ni rai, sara kaba Lion ni, sara kaba Doctor Ala Hansen ni n rai. Ya American hpe sasana galaw gaw England mungdan ni le, Yawk dai hku na galu kaba wa, dai ni American mungdan hta kadai n dep ai gaw, hpa majaw Karai Kasang hpe shawng lu la ai, makam lu ai grai na sai. Nsang Awng La mung, madu jan Karai Kasang hpe hkrit hkungga, daw kaji kawa ni kaw na, ban de ban n rai. Dai majaw masha ni tsun ai, sharaw marang ai shan sha nga wa, gwi ju yang wa, hkalai lawm ai nga le. Dai majaw hpa mi rai masha gaw makam masham lu la ban hte ban, yang gaw jau na chyeju hkam la, rai tim shara gaw, dan ngu tsun yang shara gaw grai ana ai, sha na adwi prat gaw nat jaw ai prat re ai, anhte adwi gaw nat dumsa nan re ai, adwi mung anhte wa nat sara re ai, ya sara gaw nat jaw na sat ai wa grai sha kau sai, adwi gaw hpungtau ni du hkra sumri gyit ai. Aw, hpungtau nga ni makam n nga ni yawng e, nat galaw ya gyit na shapawn mai mat, mahkrai galaw na mai mat, ubaw daw na mai mat wa. Dan e kashu kasha, anhte nu makam masham nga ai majaw, makam gun e byin mat wa rai nga. Dai majaw, makam masham grai ahkyak ai law, nanhte ni hpe shara grai n-gun jaw mayu ai. Ya Jinghpaw Wunpawng nu sha ni, shara shagu du mat wa, grai kaja ai. Ya shara gaw maigan shara shagu du yang, anhte Jinghpaw Wunpawng nu sha ni hkum yang shara grai kabu ai. Hpa majaw nga yang, tinang a amyu tinang asai n rai, nta langai hta she nga tim grai ga law hkat ai. Rai timung, maigan de du mu yang grai tsawra hkat ai. Alum ai le, tinang amyu shada hkum yang n re ni, grai lum ai. Jinghpaw ga ga na ja, a shawng e, a hkau e, nanhte hkrum tsup lu ai majaw grai kabu ai. Kan langai kaw na shangai wa zawn na grai kabu ai. Ya anhte ni mungga yang e, shatan hkat, n chyu hkat, n dawng hkat, maigan du mu yu, myit grai hkrum ai yaw. Sara gaw gala mung gaw jum jawm sa lung ai, htaw Arunachal hkan na Jinghpaw ni nga ai, Assam State hkan na Jinghpaw ni nga ai. Dai kaw na ni sara hpe masawp ai, masawp ai, akak akak kaja mu, kaja mu, ahpu nga na, shi kahpu nawn sa mai ngu sara hpe mau she mau, me mung na masa i, me mung na masa i, nga ye, gala ga she dawng dawng nga, ayu yu yu, me mung gaw anhte Jinghpaw ni grai law i, grai law i nga, ai grai kabu ye yu, anhte hte makam n bung mat ai, Jinghpaw ni rai timung, amyu re jang gaw, ye, pyaw ai. Dai ni na Jinghpaw ni gaw, ya maigan shara shagu du sai gaw, Miwa mung shara shagu n rai, yang Thai, Bangkok, Australia, htau, Japan, amyu myu mungdan shara shagu yawng du sai. Karai Kasang a chyeju re, dai majaw anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hta npawt nhpang tawn dan na grai ahkyak ai ngu hpe chye na shangun mayu ai re. Rai yang gaw, sha chyum ga langai hpe hti na nga. Yawshu laika daw kaba 1, daw kaji 8 re ai. Ndai tara laika hpe na a nten hta na dawm mai na n rai. Dai hta hkang da mada mahkra nang hkan nang lu n-ga, dai hpe shani shana hti aru yu nga u, dai rai jang, nang maw lam byin lu nna, nang myit ai kaw du nna ra ai. Ndai tara laika ngu Karai Kasang a matsun maru ai chyum laika re. Dai majaw, ndai chyum laika hpe anhte ni hti ru yu nna, asak hkrung jang da, nang maw ai lam, nang myit ai lam yawng awng dang na re, nga na tsun ai. Dai ni, anhte Jinghpaw Wunpawng numsha ni hpe sasana galaw wa ai, mission galaw wa ai, sara kaba Doctor Au La Hen Seng gaw, Jinghpaw Wunpawng numsha ni hpe shingning 50 sasana lu ai, shingning 50 ning hpring ai shaloi, chyum laika ap ya ai. Dai shaloi dagam ga hte shaman ga kep di nna jaw ai. Nanhte Jinghpaw amyu sha ni chyum laika hpe hti, chyum laika hta asak hkrung jang, mungkan e dan dawng wa amyu ni, mungkan e galu kaba wa amyu ni tai na re. Nanhte ndai chyum laika hpe n hti, ndai chyum laika hte n hkawm sa jang, mungkan ntsa e htum mat ai amyu ni tai na re, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni ndai chyum laika hpe hti, chyum laika hpe baw tawn nna asak hkrung jang, mungkan ntsa e dan dawng wa ai, mungkan ntsa galu kaba wa ai amyu anhte tai na re. Dai majaw, dai ni ndai chyum laika hti ai lam hpe hkrai manu jahpu shareng ra ai, hkrai manu shadan ra ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Sara gaw, lai wa sai 2011, 12 lam hta sara gaw, chyum laika hti ai hpung n man ai hku rai nga. Hkaw, yup sai nga na, hkying 9 du hkra yup, sara gaw kaji ai kaw na hpung up sara ni hte rau nga ai. Rai yang gaw, sara gaw ning re, hpung up sara wa htaw nta ntsa kaw yup, sara gaw lakang yu wa ndai, ga gawk gaw yup, dai hku rai nga. Jahpawt ni gaw sara, hpung up sara wa yu wa na ngai hpe gawk gawk wa yu kau da na, shinggan de de hpri rai hpru mat wa. Kalang mi gaw hkaw gawk ntsa kaw nga wa laika n chye. Jahpawt jagut mung ga hkwi hpaw madat shangun ai. Dai jahpawt wa ma dai wa sara hpung up sara hpe ga htan kau da hku rai nga. Ga htan na singde hkundit shawa dai hte dai gaw kadung le le bang mat wa. Aw, hpung up sara ni hpe ga n mai htan ai, Karai Kasang hpe galaw ai nga hka ngu sara chye mat ai. Ma dai sai hte pyang dai jahpawt mung ga madat de le wa sai. Hpang jahpawt sara hpe sara dai sa tsun ai, dung la hkra. Di ma hkana htai nga hkra na sara tsun ai, sara hpe sa tsun ai, dung na tsun nga. Nang dai ten du hkra ip taw ai gaw, da hpa lachyum n pru ai. Dai laban langai Karai Kasang hpe aten jaw, Chyum laika hti akyu hpyi nna, asak hkrung ai mungkan ntsa hta galu kaba wa ai amyu tai wa. Ya nang du mayu shara de n du ai, nang masha ni a lungmai tai nga gaw nang, Karai Kasang hpe nambat langai n tawn ai, baw n tawn ai majaw re nga na tsun ai. Sharai jahpawt hpawt gaw shara kahya dage yaw, mai bau hpyi maga kau ai zawn nga, ga de kanaw bang mat wa na zawn nga, grai hkam sha ai. Ya nanhte jaw gara hku mi tsun yang tsun, mi n hkam sha ai gaw n chye. Hai, dai na de nang gaw sara myu li awng du ai mungga sa hkam la ga nga jang, ami se, pati sawng ai yawng du wa na ra ai gaw, yawng du ai gaw, wa sat sha ga, u sat sha ga, byi ya lu ga, saw yu du wa na ra ai, myi hpaw n tsawm byin jaw lu jang, n rai, byin wa na ra, kaning nga tang me sha, sara Shuli gaw du ai chye jang, sara, mungga hpai sa ya yu, MP3 ra, abye ning da na zawn nga, Shuli gaw du taw nga, sara mi chana n law ga na yu wa n rai, a ya na sa htawn ai n rai le, kalang mi rang ai du wa, sara n rau ai law, mungga hpai rang ram sai ga, hkum madat n kam sa jaw nang zawn nga masha gaw n rai. Yaw nang kanu gade tsan na sa wa e, mi lam hkum lawm she sa wa gaw n rai. Ya nanhte du wa majaw grai kabu ai le, nanhte wa shaloi chyeju law law gun na wa mu yaw. Nanhte grai ahkyak ai gaw, sha yin law ga na du wa, shani shana nanhte shali nawku jawng gaw tara hkaw taw wa n re gaw, n rai. Masha ni shaga ding shara makawp n sa, ya lai wa let, nanhte hpe matsan dum ai majaw, tsawra ai majaw, nanhte hpe mungga n-gun jaw mi, kyu hpyi ya ai majaw wa shang, sara n rau ai, jan kai du, bungli galaw sha ra, mungga MP3 hpai sa ya yin, n sa ya hkum hkan sa ya mu. Masha ngu gaw, chyeju lu ai baw re ai chye jang gaw, jau jau kashun ai baw re, n re ai. Dai majaw masha gaw, nampat langai Karai Kasang hpe u za jaw ai amyu tai ra ai. Karai Kasang hpe nampat langai npawt tawn ai dinghku rai ra. Dai kun dinghku hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya. Dai hpe anhte ni galoi mung chye na ra. Dai jahpawt kaw na sara gaw grai chye mat sai. Sara kaba dai hku tsun ai kaw na sara gaw jahpawt jau jau, Chyum laika hti, jahpawt mi worship galaw ai, nawku daw jau ai yaw sara Karai Kasang hpe, hkum bai she, kapya nyap she, hpra na kyu hpyi ai. Kyu hpyi magang, sham magang, mahkawn kawn magang, sham magang, sumsing mungdan du mat wa zawn nga i. Hkrai pyaw dage yaw, mungkan ntsa pyaw de gaw, Chyum laika hti ai, kyu hpyi na Karai Kasang na kanawn mazum de pyaw dage, dai da grau pyaw hpa nga, anum ala mi nga yang, dai da n pyaw yaw. Mawdaw jawn tim, bungli jawn tim, dai da n pyaw. Karai Kasang hpe aten jaw, Karai Kasang nang ning ntsa tsawra la ndai wa, chyeju kaba la nngai law, na akyu hpyi dat, Chyum laika hti dat, mahkawn shakawn ai pyaw dage. Dai majaw galu kaba mi yang gaw, Chyum laika hti nna anhte a asak hkrun lam hta gaw gap la ra ai, ngu na chye na shangun mayu ai. Mahte laika daw kaba 6, daw kaji 33 hta, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, nga tsun. Shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na mayu ai nga. Shawng ningnan nga tsun ai majaw, anhte hpe Karai Kasang hpe nampat langai baw tawn ai. Ya Bukta bada ni gaw, shanhte ni gaw, asak 25 ning kaw nna ndai lawu daw de shanhte ni gaw, pyinya sha hti nga i, dai li laika hpaji hkrai shakut hkaja n re ni, hpaji tam ai ten re, asak 25 kaw nna gaw, 55 du hkra gaw, da yaw, arawng aya n re ni, amyu myu myi man pa hkra shakut ai bungli galaw ai i, dai aten rai nga, asak 55 ning kaw na si wa du hkra gaw, hpaw da, bada tiya le, tiya lai sa ten, anhte makam masham de gaw opposite re, Hkristan makam masham de hku n nga gaw, shawng ningnan shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu nga rai nga. Dai majaw shawng ningnan shi a mungdan dinghpring ai lam hpe tam jang, anhte tam nga dai nlang ngu ai, aja i, lungseng i, hkawn tsawm i, brang tsawm i, Karai Kasang jaw na rai nga. Dai hpe anhte chye na ra. Ya ndai num la hte seng na manghkang grai nga law, ya gawk hkai gaw, grai n kam tsun ya na ma ni hpe mungga gade htawn de n chye nga ai. N mai yaw ngu yang he galaw rai. Dai jang she sharai, nang tsun ai jaw nga, ya, ya, kaning di baw rai n chye sai da, abyi ayin da na zawn nga, ngai gaw grai pawt mayu le. Ngai ram ma ni hte seng ai mungga grai tsun sai, n matut naw yang n chye nga, he, shara ngai kabu dik ngai, ni mahkawn pat nyap majaw kabu dik ngai nga. Sham na de shi gaw, ya ga lu chi yang, ngai gaw grai mau dai na masha ni hpe le. Ha, gade tsun yang n chye na, shai, nang tsun ai wa, jaw n jaw dik ai law, nga. Ngai gaw dan yang grai yawn ai, nang chye hku hparan la u, nang chye hku galaw la u, nang chye hku ga hkawm u, ngu dat kau dat sai. Grai mau ai law, gade tsun yang n chye na. Ya sha gaw ramma hte seng ai lam hpe grai tsun, nanhte na yu ne mungga. Gade tsun yang n chye na ni nga ai. N kam ai law, kadun naw jang she, ahka hka hka ai rai nga hka nga. Myit malai lu sai hpang kaw na gaw, hkye la n lu sai yaw, hkum chyam hkawm mu, chyam hkawm sai gaw, kadut nan kadut ai. Dai hpang gaw myit malai lu tim hpang hkrat masai, hkye la n lu sai. Dai majaw ya nkau mi ala ni hpe yu yu mu mu ra ai num ni, mana ai num me re. Kaja tsun ai le, la ni hpe magawn yu yu mu ra ai gaw ni gaw, tinang hkungran la hpe ra ai gaw manghkang nga n rai. Tinang hpe la na n re n chye, la na n re n chye, yu yu mu mu she bai ra, nang gaw nye a salum, nang gaw nye a mungkan nga, hpa baw mungkan nga, galoi hkungran da na mungkan kan ai ma n rai. Masha ngu gaw hkrak re baw re gaw, dai hpe n chye na ramma ni hte ni gaw, Madu wa shadu, kahpu shadu, kawa shadu, hpa baw kawa shadu, hpa baw madu wa shadu, galoi hkring ran ta? Machyoi mi hkum hkan u nga mana hkawm mung, n hkra kai masha gaw, manu shadan ra ai. Tinang gaw, akawng sung hpawa hpe pai sai da hpe, anhte dum ra ai. Dai majaw mungga hte anhte asak hkrung na grai ahkyak ai. Ngai gaw, sha ja htaw hpe tsun ai shi kasha, mali manga ning daram hta naw, ya gade ning ai, masum mali ning grai tsawm ai, nga lu ma de, grai galu ai. Dai majaw ngai jahpawt ni studio sa nna, shi gaw sa shara, "Sara e, nang hkawn tsawm lu da lu, ma tsawm lu da, nang atsawm she sharin u lu nang, ya prat gaw daksu sa ni mahkawn chyat ai nga lu, nang na ra bu nga dai wa, ni kasha n hkuk nyang de dat na nga ni, oi, hkum tsun u, ngu. Nang atsawm yu lu a lu, ya prat na ma ni, ngu. Shana de shara gaw grai yu nga ai. Shara kalang nang modaw hte htaw, Aungmintha gaw study wa galaw laika ni wa hti. Shana de hkying 5 maram nga jang shara modaw hte yu wa da, shaloi le, ramma ni ngu, u, singke a zi dai. E, lat ndi nda gawt, ndi nda gawt. Atoi hte atoi, lam kaw madaw nna adup, nda adup ya taw, ndai wa mu. Langai mi jaw, nai mi mu, n mu. Lahkawng atoi hkrai atoi ndi nda e, dai shana, gara de wa ta ngu wa, yu taw nga hpaw te de le, lup, lup, lup. Ahka, hka, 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 hka. Mungkan ntsa, kanu kawa ni kachyi chyi a law na bau wa, dinghku byi nde hpaw te hpri. Dai majaw, Myitkyina kaw na hpaw te ni gaw hpa baw tsun na ta nga yang, awoi ting ni sa jang, kumhpaw grai shang ai shata re da yaw. Dai majaw, nanhte kashu kasha ni daksu sa jang, hkum hkan dat mu, ngai gaw n ni myi hte jaw kai mung da sai gaw, n rai. Ya ni wa ting gaw, kasha hpe mung chyu jawng lung ai kaw na, jawng bai sa sa, bai sa tau la, madu jan n rau yang madu wa sa tau, mahkawn jet jet hte lu shapawn sha dat, shaprang jet jet hte dinghku lu di dat ya, kawa ni nan yu, gade ma n mai kam ai, dai ni anhte gaw kam she kam, ma ni kam she tam, n rai. Nu sha mi su nga, su nga nga, wo de de, sumtsaw hte ka she ka taw nga. Hpa di na, manu mu n dan, hpa baw gumhpraw lap nga mu lu sha ne, shu shin langai pyi lu chup ya, dan re hkan mu wa n rai ni. Hpang gaw, anu, anu, awa, nyim du wa sadi tung hpawt pyen hkawm ai nga. Ta sumtsaw tawn yang, pyi kanu kawa hte n pawng tawn jam jaw yang kanu kawa pru wa, dai ni hpung masha n gang ni, pyaw yang shara n dum ai lu ya, a dum wa n dum. Dai majaw hpung masha ni mung, kai, pyaw yang shara ni gaw n du ai. N pyaw jang, jam jaw jang she du ai. Sha ya, wo, Thai mungdan kaw na, dingla langai nanhte n mu yu sai kun n chye. Myit grai ru ai nga, htawn si mat na nga, hpungki wa sa na, nanhte wa pyaw jang ha, wa pyaw jang ha, anhte hpe malap, wa pyaw jang, anhte hpe malap kau nga, jam jaw jang hte du wa nga. E, gumhtawn si u le nga, nang madu jan mu lu ai, ma mu lu ai nga, nang gumhtawn si mat jang, na madu jan gaw tsun tsawm ni laga la la mat na rai nga, nga, na ma ni masha ni la ni roi sha na dang sha mat na rai nga le, gumhtawn si u le, nang gumhtawn na la ma wa, lagaw daw hten mat yang na, tuhkyi ta de sa hkrung na rai nga le, nga jang, he, u patsin e, gumhtawn si sai law, nang tsun grai sawng sai law, nga. Dan ni nga. Dai majaw, dai ni shanhte a asak hkrung lam hta mung, pyaw yang gaw n dum ai. Htaw si wa kya yang, up sin hpungki wa sa shaga la nna gaw, dai hku tara hkaw shangun ai. Ya n pyaw jang, hpung up sara ni hpe sha akyu hpyi shangun ai, dai hku n mai. Tinang amyu nan tinang Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna ye, Karai Kasang a hkrung ai mungga de tinang asak hkrung ra ai, ngu ai hpe chye nga shangun mayu re ai. Hebre laika daw kaba 6 daw kaji 15, shing rai shakut sharang let la nga ai majaw, dai ga n dat a akyu shi hkam la lu wu ai, da, dai ni anhte shakut sharang ai lam grai ahkyak ai yaw, Chyum laika hta anhte akyu hpyi nna mu galaw ra, ya nkau mi lung seng wa htu ai, mawja wa ja ai ni, shi ning lu sha ni nga n rai. Rai timung, masha gaw shakut sharang ai ga n dat nga jang, lawban kaba byin wa le n rai. Shakut sharang na grai ahkyak ai yaw, nanhte hkam sharang ai lam n nga. Karai Kasang gaw akyu hpyi, Karai Kasang e, ngai hpe mawdaw langai jaw rit, singke sang e, ngai hpe lung seng hpawk sha shangun rit nna, shara mi akyu hpyi yang n jaw, n kam hpyi, shara lahkawng akyu hpyi yang n jaw, Karai Kasang e, ngai akyu hpyi ngai n lu, masha wa akyu hpyi masha wa lu, ngai hpe jaw yang yawng mat na zawn zawn, hpa zawn zawn nna akyu hpyi ni nga n rai. Ngai gaw hpa n jaw, ngai jaw yang yawng mat na zawn, ngai hku n mai, Karai Kasang gaw aten lu yang jaw ai. Ala langai gaw Karai Kasang gaw mawdaw hpyi dat, grai na sai. Shi ning manu na na shaloi shi grai pawt mayu. Dai majaw sha lamu ga dut, nta htingra dut na mawdaw mari la, mawdaw mari la na mahkawn hte rung nga, jahkring nye hte myi htan shi u hte kashun ai dawk amya gaw, hka, shaloi gaw mawdaw mu rim la gaw, masha nhtawng a marawng mat ai. Dai majaw ngu Karai Kasang hpe gumdang na hpa n mai galaw i, Karai Kasang n jaw ngai mari la gaw, nga wa rai nga u, jam jaw sai n re ai. Nta mung n lu, mawdaw mung n lu, htawng bai rawng ra, dai majaw Karai Kasang ladaw da ai ten du hkra anhte galoi mung hkam sharang ra, Karai Kasang gaw jaw na nga hte maren, kaja wa jaw ai. Dai majaw anhte ni jaw na ngu hpe la ra ai. Magawn maga n mai la ya, hpa n shajin da ra ya, nanhte hpa gaw n shajin da ya, ma lu mayu ai nga ma hkum bat gaw n mari da n rai, ma lu mayu ai nga ma hkum bat gaw n mari da n mai. Ya ngai gaw anhte mare kaw na nang san ra nga lagaw maga mi n tai ai. Dai majaw shi gaw Karai Kasang e ning ngu tsun, Karai Kasang e, chyum ma ga, she daw makawng ba bu, da bem me, kali daw ya hchin dai nga. Lagaw gaw n tai ngai ma langai gaw lu mayu nga, hkring ran ai mali ning mali nga ning ma n lu ai. Dai majaw sara gala mung chyum jawng nga lu, dai hpung sat ai, "Hello, nang san na ma gun sai ni?" Ngai du wa zawn zawn nga, "Ma gun sai ni?" ngu galoi mu san taw nga, "Ma gun sai ni, ma gun sai ni?" ngu. "N gun shi ai sara, n gun shi ai sara. Sara e, akyu hpyi ya, shan lahkawng hpu di di ngu na daw akyu hpyi ya. Nan lahkawng Karai Kasang ma jaw ga ngu na akyu hpyi ya. Nan lahkawng shingran mu ngu. Ya na gat hta ma bat sa la da yaw, ma bup lawng sa la da yaw ngu. Kaja wa Karai Kasang magam gun wa ga madat ai, shan lahkawng ma hkum bat apya yawng sa la da, dai ni ma lu jang, sara nga na ma hkum bat apya yawng madun ai. Sha nang tsun hte maren nga ngai ma hkum bat mari da wa, kaja wa ya ma lu sai nga. Yu nung masha hkai tsawm ai galu galang ahprawn ni du dan dai. Grai kabu ai, shan lahkawng hpe tsun, nan lahkawng raw yup shagu akyu hpyi la nna shaman na he, bungli hpang wa rai mu ngu tsun. Mada dai da, akyu hpyi na bungli hpang wa ma gun yu ma lu sai. Dai majaw magam gun ngu ni a ga gaw, grai ahkyak ai yaw. Nga dabaw pau ai ni gaw mi. Ya, Jinghpaw na hte madat yang kaya na zawn gaw nga htaw American mungdan kaw na, sara kaba Billy Graham gaw, shi a madu jan hte yup yang e, ndai bungli hpang wa na re yang, kyu hpyi da na hpang wa re da. Ya nanhte kyu n hpyi hpang kau rai sa ma ngai yung gra hku re hku chye. La ni grau chye ai gaw, re ai lagaw mara. Nga hte kaw na ma Satan pra wa sai ga rai nga. Nkau mi myi grip yang n chye nga ai ni nga nu. Myi grip yang chye na ra, anhte ni. Dai majaw, hpa kanaw dim ni, makam masham hte nga ra, kam ra ai. Mu daw lu mayu na ginwang lai sin n sa hpye da, mai a ni. Nu gaw, sha, Karai Kasang e computer jaw, computer pyi n chye di wai mai jaw a ni. Mai jaw wa masha hkyen ra. Nang lungseng pawk sha mi law ban byin mayu wa nga na kai. Lungseng dan mi di bai n chye htawng mi bai nan la re ni. Lu wa ni. Lungseng ra hku nan a ta nga na mi na hku nan ga gaw yu da kaning rai ta. Nhtang le mi bai nan la re. Lu sha ni. Lu sha wa. Sit sagu lungseng bai shadu. Lung da kai sit sai lu. Awng e baw, hkying kaba mun kaba rai sai lu. Hkau na sha shan lung hkra rai nga lit dai bai yaw da hkawk nga rai. Ya nkau mi lungseng galaw ni grai hting ji ni. Hpung wa galoi wa shang wa nga masha ni nga garum hpyi da nawku hpung ni. Nang hte n tai mi, dai hte bang na hkung di nga jang, dinghku gaw hai ga law hkat kahkra. Nawku hpung ni kam na ya gumhpraw gaw sa hpyi sai. Kaning di na, sa hkan hkoi na bai bang dat ya re. Hkra ga ni. Hkra ga gaw, nanhte atsawm ma yaw, lungseng galaw ni atsawm ma galaw mu. Tsawm galaw yang lusha. Ya lungseng galaw ni, ngai gumhpraw hkoi hkrai nga. Kana, gumhpraw hkoi ya rit le. Hpa baw gumhpraw ma. Lungseng bawk shi na, lungseng gumhpraw na hkoi ya rit. Hkoi ni nga gaw. Dan de. Ya nanhte lungseng galaw ni grai san seng mu yaw. Nanhte lungseng gaw bawk sha mayu. N se n sa re, o, hkute hkan nga hkawm du wa, madu jan ntsa si n dung, madu jan du wa ntsa si n dung, galoi n lu sha. Prat tup paw hpraw wa rum dim n lu sha, lungseng o san seng ai. Dai majaw madu wa gaw, madu jan madu wa sadi dung na san seng ai gaw, ni hku she Karai Kasang su su nga mu nga shun ai. Ya daw bat nkau mi, lungseng re n lu sha shi yang, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, san san seng seng nga majaw Karai Kasang jaw ya, lungseng bawk sha wa, sadi n dung wa. Oh, num kaji ngu latsa hte yup, gade hte yup, nkawng tsa kalang da hkran mat ai, pa jaru jawn ai madang kaw nna ta htu leng jawn madang dun mat wa. Dai majaw lungseng bawk sha mayu ni, madu jan madu wa grai hkungga hkan mu, madu jan madu wa ga ngwi ga pyaw shaga hkan mu, akyu atsawm hpyi mu, san seng mu. Lungseng gaw san seng ai rai majaw, san seng ai hkum ni galaw ai. Ya nga gaw, nye hpung masha ni lungseng yang gaw galaw nga. Nanhte lungseng galaw yang san seng mu lu, san seng mu lu ngu, numsha langai mi san seng sumsaw tawn da. Gamu dip roi wa da, abyi jahkawng kau dat, hkinggit jahkrat kau dat, ya mi a, ashi kau dat ya di, lahprang htawng bang kau dat ya na, pru mat wa da. Kai, laga nung da, n kam sai wa, chai ya sai da, ra mi ra hku rai ga nga n le. Nga wa na rai nga, anhte gaw kaja wa nan, lungseng galaw hte maren, nye lungseng hte gaw n galai ngu mu yaw, chyeju hte gaw n galai ngu na, galaw mu nanhte ni. Lungseng galaw ni grai san seng ra hpe, chye na shun mayu ai. Dai ni ya lungseng mungkan ga ntsa bawk, lungseng lusha ai masha ni grai law nga, shanhte a asak hkrung lam yu, ningnan daw hta grai san seng ai ni. Ya hpang daw de jaw n chye le gumhpraw lu jang shai wa, anhte Jinghpaw ni gaw da yaw grai shai ai, Kachin shan da htau la machyang, Jinghpaw ni lu sung shada pru nna nga, jau jau pyuk ai, gumhpraw mu atsawm n chye tam, jai gaw bai kaba. Dai hku pyi ya mawa ni gaw gumhpraw tam ai mu, aging agang tam, jai mu, aging agang jai. Shanhte gaw mya ta, lu hkra galaw ai. Ya na Jinghpaw ni gaw tam ai gaw, 5000 bai jai gaw mu mi n rai. Madu jan hpe gumhpraw mun mi bai wa a, bai pru na mun hkawng bai la mat wa ai. Nga ni, ning ning woi nang hpe mun mi nga, bai la yang mun hkawng bai la pru mat wa ai. Ni nga ai. Dai ni na gumhpraw ngu gaw mya ta hkra i, anhte chye jai ra ai, ngu ai hpe chye na shun mayu re ai. Dai ni anhte, Myitkyina ga gaw lungseng galaw ya gaw grai n loi masai, lungseng galaw sha ni grai ya mat ai. Myitkyina ga gaw law ban, shara re ga rai nga, Hpa mai galaw sha gaw, san san na gumhpraw lu wa ni she, Myitkyina kaw wa hting nga sha rai nga. Myitkyina kaw sha wa lu hkrat na grai, ya ga hpa mai galaw, lungseng galaw tim npawk sha, law law nga ya, lungseng n mai galaw, lahkawng ning masum ning se ye, naw galaw na masan n sa. Hpun galaw yang hpun mung wa ni pat kau ya, lungseng galaw ni lungseng mawa laba ni gumhpraw kaba n kam shaw n mari ya, ya hpung masha ni sha ya. Dai majaw dai ni, kaning re mi yang, hka kaw mi re, Karai Kasang hpe baw tawn nna, shakut sharang nna galaw wa jang, shaman ai chyeju jaw ya ai. Makam masham nga na grai ahkyak ai, yaw, akyu jaw grai hpyi mu. Karai Kasang e shaman rit, chyeju jaw rit, na matu rai u ga, ngu nna galaw ra. Ya nkau mi akyu hpyi bum kaw ga shaka la ni nga ai. Karai Kasang e ngai lungseng bawk sha yang, ndai akyu hpyi bum galaw shapyen kau na, uran galaw na, ning rai na. Kaja wa Karai Kasang bawk sha na ahkang jaw ai rum, shanhte ni hpe n galaw, ding ni hpe hkrup ai. Dai majaw Karai Kasang hpe ga sadi jaw sai kaw na, Karai Kasang hpe n mai shut ai. Karai Kasang hpe shut sai kaw nna gaw, an hpa am n nga. Dai majaw, tinang ga sadi jaw sai hte maren, kaja wa nan, atsawm sha galaw ra ai, ngu na chye na shung yu ai. Chyum ga ngai hpyi ga. 1 Korinhtu laika daw kaba 3 daw kaji 16 re, nanhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu rai nga nna, Karai Kasang a Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga manit dai hpe nanhte n chye nga myit ni? 17, marai langai ngai Karai Kasang a nawku htingnu hpe sharun shabya nga yang gaw, Karai Kasang dai wa hpe sharun shabya kau na ru ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang nawku htingnu gaw chyoi pra nga ai, nanhte mung dai zawn rai nga myit dai, da yaw. Marai langai ngai Karai Kasang nawku htingnu hpe sharun shabya kau yang, ya nanhte ni gaw, kawng gaw lagu lu ai ni nga ai, n rai, shana byi ya sai, n di n da sai san, pyaw ze pa ze nga na a, n nga ni, ba ni sa, nai kala ni sa, Karai Kasang grai yawn ai nawku htingnu kaw tsa ru bang, salik lu bang, Karai Kasang grai myit n pyaw ai, nan salik lu bang shagu Yesu gaw n pyaw ai, nga n pyaw ai. N rai, dai majaw dai ni anhte Karai Kasang nawku htingnu re da, nanhte Karai Kasang nawku htingnu gaw atsa lu bang ai, chyaru lu bang ai, salik lu bang yang, Karai Kasang gaw dai zawn jahten sa rai nme, shi hpe Karai Kasang hpe jahten sa na da. Dai majaw nang na n-gup e, na n-gup hku na lu bang ai, Karai Kasang salum hpe nang jahten ai, nawku htingnu hpe jahten ai majaw, Karai Kasang jahten kau na nga sai. Dai majaw dai ni, anhte ni san seng ai asak hkrun lam re wa jang, Karai Kasang shaman ya na re ai. Ya anhte KBC kawa la ni hkam la ai lam manga e chye ai. KBC a kawa la, ya nkau ni, ngai gaw KBC a makam hkringhtawng hte hkrak asak hkrung nga nngai nga. Ya nye kanau gaw ngai hta dinghku shawng de ai, ma gaw grai kaba sai, ngai kahpu hta grau lai kau da hku rai nga. Nye kanau shawng dinghku de na kun sha ya du hkra n katut ai. N mu shi, n mu, n lu de shi ai hku rai nga, ma pyi kaba sai. Shi gaw tara grai hkan ai lu, ba ai ngai pyi ya gaw dinghku de nna, ta jep ai tara kanu shi hpe chye nna nga, makru wa lu tim ngai tara kanu shi hpe myit dum ai nga. Nye kanau gaw dinghku bau hpaji grai chye ai, madu jan n lu sha na si hkra hkrit ai, shi a ma, num ma ni n lu sha na si hkra hkrit ai, grai chye ai, dai majaw kani grai shakawn ai, nye kahkri wa gaw, num bau hpaji grai chye ai da. Dai majaw dai ni anhte gaw, madu jan hpe tsawra jang, ma ni hpe tsawra jang, Karai Kasang htaw ntsa na jaw ai. Dai hpe anhte dum ra ai, dai majaw dai ni anhte salik mi lu ai rai tim, Karai Kasang n ra hpe chye yang, tawn kau ga, moi sara gaw, bum mare kaw naw nga ai shaloi asak 11, 12 rai na shadu ai. Htaw, bum seng kaw dut ai du ya salik wa lagu la hku rai nga, dai jan salik lung jahku wa rai madum shadu wa sa lagu lung, ning tsa ji wa sa na sa a bye kanga u da salik shing la kau ya, shi wa n lu na rai dawng shi bai lu kau re, chyeju dum ai, shi dai hku di ai majaw, sara salik n lu ai le ye, lam wa sha hpe a bye kanga kau ai lam nga shi n la lu kau re yang, sara salik ya ndai na n rai. Rai tim Karai Kasang gaw sara hpe tsawra ai chye, salik n lu sai. Kai n ra kadai nga, kai na kalat n sa mayu kadai nga, yawng sa mayu gaw n rai. Ngai n sa mayu tim Karai Kasang n ra majaw n sa le n rai. Pyaw dik ai gaw hka, ka yu ga le n rai ni, hkawn tsawm ni hte madu jan ni galai gaw ka, n rai, mahkawn sumtsaw ni galai ka yu ga le, n pyaw ai ni. Gade she pyaw ai gaw, pyi ya ni hpai gaw salik n re, nang gaw sat kaw nna ka yu ga le, hkrang shala yu ga le. Gade she pyaw daram pyaw gaw n sa mayu kadai nga ni. N rai, shi sa mayu le, rai tim Karai Kasang n ra ai majaw n sa n rai. Ya dai ni Myitkyina ga gaw ngu, karaoke, KTV, sumpum sumbang nga, sha KTV ngu n chye yu, KTV aw, hpa KTV ne, mahkawn hkawn ai KTV, KTV ngu gaw pyaw se, pa se, u dung e, dang e, nga ba shara, de grai hkrak ai gaw da. Dai masha, shara e, nang mung sa yu law, loi sa yu, kawa ni hpung sha ni kaning rai nga ma ni, dai kaw mung n gun law, de grai da, u sumpum sumbang ka hkrai ka, dai kaw na te wa mi grip na woi mat wa da, kai sin pyi da, ya Myitkyina pau se gaw tung dawng re da, Myitkyina na pau se tung dawng re nga, ya Yangon Mandalay ga kaw gaw, u kanu ngu jinghpaw ngu sumpum sumpam nga nga da, anhte Jinghpaw ni law, ni anhte amyu sha ni rawt na matu mungga re law, nanhte ni mungga n rai nga mai. Anhte hpung sara ni hpe sadi ra hku rai nga ai. Hpung sara langai mi gaw u kanu dap sa ai da. U kanu dap sa nna she, bungli ni chyin galaw ngut hka ni shin la nna, pru wa na yang he, ama balaw pe ya nleng, sara, sara, shi myit hta grai hpyi da. N jaw ra sai sara, ngai alu n lu bang htam shi rai u ga, ngu da nga yang, dai majaw, koi, anhte Jinghpaw ni n loi law. Hpung sara ni magrai sadi ra, Jinghpaw num ni rai nga n chye, htaw gaw rawng aga, n jaga nga gaw, n rai ni. Hka ngut jang galaw ngut jang gaw, hpaw jaw sa na yang, sara n jaw ra htam shi rai ga, ngu dat na wa shun dat jang, kasha kahpa nhtang wa, Yangon kaw gaw, u kanu dap kaw he, u kanu dap kaw rawng nga yang she, Jinghpaw la langai sa da, rai yang he, dai kaw sa ta lang jang, Jinghpaw num rai taw nga n chye, Jinghpaw zaw zaw rai na she, ama ga ba lu, ama ga ba lu nu leng jang, Jama ga Kachin ba, he, Jinghpaw nga jang ngai n galaw sai wa sai, tsap ba ai she galaw, Jinghpaw sha she n-gun jaw hkat ra nga yang, me ngu da nga yang, n loi law, anhte Jinghpaw ni ngu grai madang tsaw ai yaw, anhte Jinghpaw sha she ap e hkat ra nga yang, me nga, a lan lan, madang grai tsaw ai law. Anhte Jinghpaw ni gaw democracy she lu wa yang gaw, yaw, n loi dik na re. Ya Yangon kaw na shat seng hpaw ai Jinghpaw num langai mi, apya ga kayat ai. Nanhte i mu ga ngu n chye. Ngai htaw studio kaw mahkawn sa hkawn ai lingyi mi, jahta nga modern lam jahta, gara modern wa ya gade ram madang tu mat wa lam jahta nga ai. Rai yang he, Jinghpaw ni lam tsun jahta mai, awn seng ni lam jahta, rai yang shi ana tinza wun jaw ya baw da. Dai grai hkawt da le. Langai ma naw nga dai lam jahta yang, masha ni ndai lam madang du sai law nga yang, sara e nang hkum tsun, anhte Jinghpaw ni apya ga kayat ai. Dai sa mana ram mai byin na ga hkum sa shaga Jinghpaw ni me gara na apya ga. Akoi sara nga. Hka hpung la yu na, hkrawk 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 nga ge bang da. Kahtawk dat ai hte lam. Re pu ai rai sai law hkum hpaw sa ngai mu chye sai ngu. Kachyaw wa yaw. Ngai mu hkrai ma wa yaw. Ala, amying ga ni bai shaga Jinghpaw alan hte hkrak lu. Atang ngai gaw mala kayat mayu gaw Jinghpaw, palaw bu hpun palawng dan hkum hpun ngu nga law, i, alan dan hkum galaw ngu nga, laga hte galaw ai ngu nga, Jinghpaw sari jahpoi law. Ya gaw, kai za ai law, anu ni, wa mung hkan bungli galaw ai ni re, ngai mu nga, TV hpai gaw mu nga. Nang seng hkan dat tu sa htu, hkumhkrang ting htu, hkumhkrang ting htu, tang du na, numhkrang gaw htu, numhkrang sa gaw, kui dage yaw anhte Jinghpaw ni. Ya ma wa Karai Kasang, ndai mungdan hte jaw yang e, America ni lai na, Japan ni lai na du anhte ni. Grai n loi du, dai majaw dai ni grai sadi ra, ya nkau hpung masha ni a hpung gaw apya ga rawng ai. Sara na mahkawn ku la na ya, nga. Ku la na nga, shi hpung rau san apya ga rawng yaw, Korea ga ni rawng ai ni nga. Kai, dan e lawan shaw ga mu nanhte ni, hkum bang da mu. N hkra ga dai majaw dai ni anhte hpung masha ni, chyeju hkam la mu jang, dai zawn mahkra hkum hkrang san seng, a hpung bat san seng mu. Dai grai ahkyak ai law nanhte ni. Karai Kasang a kasha gaw Karai Kasang a kasha tsun na ngu anhte ni asak hkrung ra ai. Dai majaw anhte nawku htingnu gaw Karai Kasang nawku htingnu re ngu hpe anhte chye na ra. Ya nanhte ni Karai Kasang a ga madat wa jang, Karai Kasang anhte hpe shaman ai chyeju jaw na re. Nanhte kashu kasha i htaw, pat ban hte pat, ban hte pat chyeju jaw na re, dai hpe anhte dum ra ai. Dai majaw ya dai ni nanhte nawku jawng sa ni naw hkum lagawn mu law. Ya ndai bat gaw nawku jawng sa la gaw hkrai kaja ga re. Nawku jawng sa la ni kun dinghku hpe chye wa yu, laika n chye tim hpa n na, nawku jawng gaw shara wa sa tsun dan ai, ga hkaw mi madat na kun dinghku gaw wa u chye wa ai galaw. Ngai ya grai mu yu ai yaw, nawku jawng sa la ni galoi hpang n hkrat ai, dai kun dinghku hpe Karai Kasang chyeju jaw ai. Num ni hpe sa, ai ning wa nawku jawng sa gaw, nan nu ni dinghpring ni sa mu, anhte n dinghpring ni nawku jawng nga nga na, bai nga, n gaw rai n gaw, nanhte n dinghpring ni sa mu, anhte ni gaw chye sai gaw nga, hkrai nang chye sai ning wa dinghku hpawng re sharawt na kyu hpyi shana yu ma jang, shana de jau jau kaw na, hta hpa tung hpai na kun, htang hpaw hpai na kun, tawk, galaw ga du mat na re n chye. Ning wa nang dinghku a gaw re gaw kyu hpyi yu yang kyu hpyi, hpa gaw kyu hpyi re n chye na dan ai, rai nga. Dai jaw makam masham a kawa ngu sai kaw na zeng n rai ni. Kai kai, nta masha ni kyu hpyi la ra lam shana yang, anum ni raw jang, anum nang dung nga daw, ngai kawa la nga nga yang ni, ngai shana ga ngu na rawt ra, n rai ni. Kai kai, nta matu ni kyu hpyi la ra lam shana na, hku di jang, ning wa jang, ning lu nang hkai jang di, ning lu nang law, ning lu nang law, ning lu nang law, ngai a ni, mai gaw, shang ra ni rawt ra, n rai, la ni ra, la ni rawt ra le, ta mai madi hka dai, n rai ni. Num wa gaw num wa sha hta nga, la wa gaw la wa sha hta nga. Nawku jawng sa na re, bai le num nu wa raw saga lu, nawku jawng wan sa wa saga lu ngu ra. Ya nkau mi gaw, laban nawku sa wa sai nga jang kaning a ta? Sara e, laban shani a rau nga yang me, nawku jawng sa gaw yang da, laban shani roi hkrawt, laban shani nga hkwi sha sa, Laban shani party poi gwi ai du sat sha, u ai du sat sha, nkau mi tsa lu, byi ya lu, hpaw te kaw nna ba n di n da ai wa nga. Ngai ya u, Aung Min Da kaw laga wa dung hti nga yang, Jinghpaw kasha ni yaw, nkau mi lahka gaw kasup nga ai, hka hpung yawt, myin la chyang na den bang wa ra, aru, tup hka shin wa yang hkring ai, shingta manat dai ya re, shingta manat dai ya re, sa mana ntan de masha ni wa Aung Min Da nga hka nna gyi dung mat, jahkring ai la langai mi. Tsa lu hkru, byi ya lu hkru na, n di n da lam n du hkawm na, Maktu de masha hpai bang na yu wa sai. Yu sumpum sumpam nga ai. Dan ne grai nga gaw, dai ni anhte gaw, dai majaw dai ni Karai Kasang hpung shingkang a matu ye hkrak, galaw ga du dim hkra gaw du dim hkrak hkrak nna, nga na grai ahkyak ai. Dai majaw dai ni ndai shuli ga nga ni mying grai kaba ai lu, dai majaw grai sadi mu, moi ya hkan e gaw, shuli gaw u kanu rim yang, Jinghpaw num sumla rim shalawm ai nga. Ya shuli pau ze gade kun n chye, nanhte chye na re ai. Karai Kasang a matu rai ra ai yaw, nanhte ni Karai Kasang chyeju hkam na mi wa, Karai Kasang a matu rai ra. Laban shani, nawku jawng mung sa mu, sa na grai ahkyak ai. Sara e, nanhte la ning gara kaw wa, nawku jawng sa mu ga, ning sha ai mara shagu naw nga ai lu. Dan ni nkau mi laban jahpawt she madu wa hka ni rim shin ya ra, ma ni hka rim shin ya ra, nga gaw. Dan ni nga hkum ni htu ya manghkang nga madu wa hka rim shin ya nawku jawng lu ai sa manghkang re. Dai majaw anhte laban shani mung nawku jawng lu sa hkra, Karai Kasang hkrung lam mungga de asak hkrung hkam sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai majaw nanhte nang shuli kaw nga ni, nanhte a matu Karai Kasang laklai shaman chyeju dun da ya. Masha wa lungseng lu du sha dim na, lungseng lu du sha na matu Karai Kasang nga yaw. Kadai lu du sha dim n tsang ra, ngai lu du sha na matu Karai Kasang hkaw hkang jaw da ya, matsing u. Karai Kasang ngai hpe mungkan ga ntsa sat pra shangun a laga n re, ngu hpe anhte ni atsawm matsing u. Galaw lam hta sadi dung u, Karai Kasang ntsa sadi dung u, mungga de hkum sa u, tinang madu jan a ntsa sadi dung u, madu wa ntsa sadi dung u, num wa ntsa sadi dung u, san san u, Karai Kasang dai gaw nang hpe n shaman yang, kadai hpe shaman yang n rai. Mungkan hpe kashin kau na matu Karai Kasang a jang ai shaloi, mungkan ga de gum yu shaloi kadai hpe mu ta, Noa hpe mu. Noa gaw nang hpe Karai Kasang n shalawt la n, shalawt la le. Dai ni Karai Kasang lungseng kaw sha na matu shuli kaw tam yu shaloi, aw, ndin dan san seng nga, jaw shapen kaw na le. Dai ni sadi dung ra. Dan jaw dinghku de seng ye mu. Du jam du wa sadi dung hkat ra, ya nkau mi n hkungran ai shinggyim hku, shata hku nga ni nga, ga shaka gaw lu hkra la mu. Gara kaw mi re re la i lu hkra la ra. Sha mung shaman ga nga dinghku kaw rawng ai, chyeju rawng ai, chye na shangun mayu ai. Ya nkau mi gumhpraw n lu ai law, mayu dam a myit n hkrum ai law, ya hte sha langai mi, htau tam manye kaw na da, ala wa gup hkai kaw na nga, anu masha wa hprawm hprawm mat wa, hpakan woi du mat wa da, anu masha wa ma gun jang jahkrat kau ya na ngu tsun ai nga. Sha gaw hpa hpyi san wa sharai, ngai gaw jahkrai ma, kanu gaw n lu sai, dinghku grai matsan ai majaw, ning du jan hpe mung n lu, hkungran la ndai hku hpawn hprawng yang gaw, chyeju gaw i law mai lu a ni, nga, grai yawn ai hku san wa, nan hkawng hkungran mu, nga, hpalap hte sha mi re hpung u wa, ga shaka sha sa la u, chyeju bai lu na re, nga, nanhte dai hku galaw chyeju n lu mat ai n re, nga, nanhte tawngban jang bai lu na re, ngu tsun sai. Hkungran mu, lawan hkungran mu, ga shaka la mu, n rai di, hkungran mu, chyeju hkungran la re gaw, n rai, chyeju hkungran la dinghku gaw, chyeju lum ai. Dai hpe anhte dum ra, ya nkau mi hkungran la na sadi nu, dai mung n mai sadi ru ni, dai gaw mara kaba. Dai majaw, n hkungran na nga jang, n mai ai dai mara re. Dai hpe chye na shangun mayu ai, dai majaw, ndai lungseng galaw lam hta mung awng dang wa na matu gaw, Karai Kasang hkrung ai mungga hta ahkyak ai, ngu nna, naram mi wa n-gun jaw ai re, ya nanhte yung yup nga ani lawm ai shara, jahkring kau sa na nanhte. Ya hpang kalang, ya hpang kalang bai rai ga. Kai daw akyu hpyi ga ye. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw, Hosanna 1145 re ai. Dai hpe sagalung bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Kalang bai bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all.